어벙fe 꼬인 모서 라니 모서 보라니 모서 항상 동호서 우리가 타이머가 가원 타이자 이거 고프자 빌라티 어떤 선생님? Oke, gulab jam. Kita dalin. 어떤 좀 활동 만들고 방송 마이크를 폰 소바이 못하는 다들 동호 탈수 동호 고도자 탈수 고도자 어버 어려워 모셔 동호 모셔 뭐요 모셔는 그래 모셔 고도자 모셔 지고 태워야지 모셔 보이장 첫 사바야 사바오 세사로 타요가지 뭐로 해석 동호 대파사하고 떨어가게 골람 가져가네 판독 동호사고 대샤 예술의 보라bar bagan rabar nasari kemen jase ozaga ono important kaya jinis tongo bukai nimbu pai panto rok tongo yo oke banta rok tongo banta bising kan tam tongo ke dalap tongo kesak sak kofur sak dalap tongo tongo okay obo kai ni asajak rabat stamo asajak sini rabar bagan tamo kai mo thina ji tong theka sene mo de banjeli a kormo ne binda sa ba ban sino sai mali abo obo thijak hepan mo to sa se tong ji kon te kai 이거 보는 블랙 라인에 해보는 그 당시고 레모 뒤에 뭐 뭐 앞으로 클라리에 따져라고 아버지 Pano kaisa mum tongka. Pano kaisa mum tongman seputu mau busu. Tam dong senukan do kanggorong obo kai. Thaya kota kanggorong hi. Buar bati ingkang no. Tabung obo tongo badia kopur cat kan. Cat obo. Tak asal important nugu asal important hengkai mo tok bahan bai wak bahan risa ha ob thok hai pung ro thai jak hai pung mona jora yak pung ngai mon thu yak ro tongo koyam rok jamra bufang rok tongo jamra bufang okai kuai sara ang no khaimani setor ka bisa angka setor nani no semano khaimani taklayo senai bari bo sekene oro komse kom 150 ta bufang rok ngane okay belum ti kaimani tam kai kamu koro kai kamu na koro phung de bo koro iko pokai mani koro obo tonlai to bekha ganderi obo khai ganderi oro ganderi ka ma tongma se ke ganderi rok ang bajani komor thamka tapan obo kongsara wi kan ku dogo bose moton pa thokki wai se atuk krano bai bo thobo sai ni mani phatei sinara phati bo tongo sejna bo te baba sati go ke te bose pura
kuayo purando thajak hariango hari haro ko se bat lo so kebang khai dablo devtaru engkai oro andro sobo tongo khaijak niko hari belum de khamar tongo sinogo mandai kosom jat obo hongkai ta khumbahan baisa khai busu thok ta khumbahan baisa khai thawasi teo phunung nai omu koru koto haise omu khai blung tikai mani o jagane sara tangai no blung tikai haise oro ko tam tong phogane moso bagan here blo moso no tam hingamu chili dekin ba tam hi alu no sade ha po tam hin tomato dekin ba potong tu sim lasa moso bari om khai moso bari bono chiri bantarok bose kabang ma banta sengta klai banta se 12,000 ni mata falkana 12,000 mota chikon klang mase mota bo 10 taka rok falman haisi nai tongdi obo kai sakomura thaisa photo thai daro gya matra thaisa bo thai daro jak abo nang phung de man nagira na ika thaisa obo sibino usuk bubar usuk bubar bakha buthai rok usuk tomlang le haisi pura bang mani bus phom asuk phom hamase thaisa daro thaisa bo thai kuruk tong sare obo khai obo tam bufang seri bufang seri kugana wonte se tongo iko dalim bufang here pa dalim tam kam plungti dalim tam hingamu english bai palm granite koi pholok khaijak o phangsan tongsu ila ma tongmasi obo tam bufang obo engkai seng bufang hai ra blo seng bufang ye dawo o batai kabang ma blo batai kabang mai i ko batai chikon no kha chikon thai haning phano geda hasingo ang samani kokrok baksa bisas khaibe na sini phatai busuk bang nai haise kuai sakamo busuk bang nai sini kuai phangni yo mo tabuk krai teisa ro tomas tabuk usuk siko haise ajora hongka tebo pura kabang ma obo busuk hari ro busuk dora musnu ya here iko obo hongkai lubia bagan sobai bohino sengkha besirbag lubia hinjakta lubia bagan lubia bari oro tam kaijak o jaga bo sakomro tongo belo sorok kaibe mani abo paibe kha tabuk lubia kaijak tongo ro thaiti no bakha jaga bo baro batok pare ro phantok bari obo khai eton kisa kaijak phantok bari ta angka buthai rok thai tongo dolok chutonon sanai nogo sele khaya sutong yakarei je man sak jora tei seng paisano naya sukpano nukhungo kisamisa khaika angkai seng rang rok sep khlai mano abon bagui keboni jaga rok tongkhe je man sak kai
buthai rok chai mano haise tamoni bagai hingkaile bazar ko paimani hingkai bazar paimani hingkai bithi rok bai toribla aborok bagai seng sob no bazar ni sawi no tati bura rok ungo brisi rok ungo ni boyas rok thang hingkhana ta abo hai hingkai iko obo khai phantok bari nongo teksa phungnani ko kuai sara tep tongkho obo tekasa phasingo nadi kuai sara bo sukbang nai khodi obo jotono taklai phun phalmano 15 taka utaro phalo tekasa phasing tus tongkho haipano abo phungnani sombab unglia aro kata sakbang mosuno phungnai kuai hingkai tekasa bari thangnai tabuk lama biango iya am takbidi mo sara sabo mo sara se iko mo sara bo tongo jabo bari rogo ta hna ba hain magana ka hain hadi magana kias lai di jaga no hain erengta tongdi jotono baksa borro lekha pora khaijak gangkai no sere jago hai kala si jago samurok tangna lai jago kon lasina gri haisi an thanike je mansak jorati khlaibi next thang tongo tabuk phadi phandok de nuk khable phadi kam tabuk te thang tongo teng none thang tongo tabuk te kaisa bari thang tongo te kaisa babai phasingo moso bari tos tongkho obono phunugya ko mo kisa torbai khata sing phungma hangkai asuk toya ko dalok tongo jagao dalok langa phalka chikon puru 10 taka mortha rok phalmase achaino bazaro 50 mortha rok lang hangkai komse kom 500 rok manta moha koto ha oro khai thaisi tongkha iko aro lubia thai tongkha te sapta kaisa bisingo hangkai no phalmana mo tak lubia o damungjak no gana o bari rok tokhai dol lok norok bo kaibai di phalbo mano chaibo mano seleui kebo nogo asta tongdi income bo khaidi chabo chari iko